Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa i le taeao matagofie o le aso 2 o Aperila 16 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Tai foi le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ai ona faatino faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. E faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitamasoalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamoa Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Tama Malolo ma Matua Malolo Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i le Tootoo o Faleula, le Laau na Amatasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava, le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Polofesa o le Tofa Manino, a o le fomai o le tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele Tuitolovaa, le faletua aemaise o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Le faasalauta a le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Betham Tufele, malo lava le soifua manuia. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i tatou lagolago malosi mai Hauai'i, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo, good morning. Aemaise foi le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Ausetalia. Malo lava le soifua manuia. Le aosinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua aemaise o tupu ma ee o le atunuu. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanaifau-muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Miti Edward Ailini Tipa Ropeti Talofa Telesia Sikolasi Tikatoo Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Sovale Faalava Aao Tiotio i Nuuese Paula Banks Selina a Lesina Leavai, good morning Lesina, Elisapeta Marceline Maria Akiau, Sinalei Burton Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Ese Tatamala Tooa Mataio Maluloto Matagi Vila Wano Logologo i Pule Peleti Toailoa Fatai. Malo lava le tatalo ia te outou tinā matutua o le tatou mafutaga. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Faamanuia foi le Atua i pisinisi i lenei aso. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, good morning Toalima. Tapua'i le Fau ma Pepa, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoa'i Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tau'ili'ili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomutauama Pauli Ului ma Gafosefulu, Susuga ia Pali'itele Moagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upolevavau Ai'i ma Faamalu, good morning Mati Malagaoma, Seiuli Ali'ilagolago Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Matua Matutua ia Saipele Kome ma Anofale, Tuala Tauuma le Lua Alesio Mulipola, Fioga ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Faafetai tele lava i lau Afioga Silia Laei mo le agalelei mai i le faigamalaga nei. Faamanuia tele le Atua te oe le tama aemaise le faletua. Ia ma faatutumu atu mea ua faagaogao ona o le tou agalelei mai i lenei faigamalaga. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, good morning. Tuau Pepe se, a, Setema ma le faletua ia Koleti, good morning. Sione Haitang ma Eloisa Samoa, po o a mai oe Eloisa. Taue, Taueetia Taafua Sua ma Roini, good morning Roini. Malo lava le onosai, malo foi le lototele ia te oe le tama ia Sua Penitito, aemaise foi le nofo toatasi pei ona amia ai foi le tina o le aiga. Maua pea lou malosi ma faamafanafanaina pea oe tama i le agalelei o le Agaga Paia o le Atua. RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe Lome Lome, Aemaise foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi ma Aumoananu ma Marina, Tagalua Tasesa Mataia ma Miriama, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane. Malo le soifua manuia Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii. Ia aemaise le mafutaga nai tinā feoloolo ia Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa manuia galuega o lenei taeao maumau. Atalina Patiole Sitaoa Heni Autagavaia Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Precious Lagi Aiang Gritel Matagi Jacinta Vitaliano Toetu Simati Fualaau Manao Selina Aling Nahil faapea foi ia Petronia Salele Venikuva ma Anita Siliva Leuii ma Peta Salue Finau Moni, aemaise le susuga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai. Talofa Fonoimoana Lagaia Pelesauma, aemaise le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua. Toesulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, good morning. Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai po o a mai oe Lucy. Ia aemaise foi taua fesili a Mituanai ma Lisi po o a mai lou faatafagasegase taua. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalumalaea Peretiso Moevao, Susuga ia Falealii o Tumua Vili Anau good morning, Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Faanai Atiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Berenice ma le faletua, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Pitone po o a mai lou soifua matua, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Piuiva, Lofi Posia mo Apeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, se foi le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga alii. Ia aemaise le tapuaiga tinā ia Uliuli Tavai ma le aiga good morning Uliuli, le Fauvao Tuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban good morning. Aoatua Julia Leifi malo le soifua manuia, Taila Faalua ma le faletua ia Aliitasi faamanuia le Atua lenei taeao Taila, ia faamanuia foi le Atua le pisinisi. Iosia ma Jenny Savila good morning, Taateo Fatialofa Malo le soifua manuia Semilona Mauga, mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Kay Chalson Kuka, Tifa Fatialofa, ia faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei taeao. Tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Liovoli Tufuga ma le tausi ia Natia manuia galuega o lenei taeao. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, good morning. Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Elisapeta Ite Tamausu, manuia lava galuega o lenei taeao. Aemaise le tapuaiga a le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga Samau le Atigaga Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao i faiva ma tiute e masani ai le mamalu o so tatou atunuu, ia aemaise le mafuta mai luga o le api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Toatele o nisi o le mamalu o so tatou atunuu ia ma tusitusi mai foi i le tatou polokalame nei, ia e faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Malo lava le soifua manuia ia te outou uma. Ia, o lenei O le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou. Ia, a o taumafai lau, ua ou ala mai nei taeao, lea lea ua tuai ai tatou pokalame. Ia ua ki atu foi si aka masini faapelepele ta te mimita ai o loo, ia ua ki atu foi ua le ola mai. Ua ta faanoanoa ai lava i lenei taeao ua ta le fia auai lava i le tatou polokalame ona o le leai o se fesootaiga ma outou ia nai ou matua peleina, ia aemaise foi uo ma paaga o tupu ma ee o le tatou polokalame nei. Ia, ua ta faanoanoa ai lava ua se o mea faatiapolo uma lava nei mea e tau sau ai. Ia ae ui i lea Mike, ia aumai se viiga o le Atua tatou pese faatasi ai i lenei taeao ona o le alofa matalasi o le Atua mo outou, ia aemaise foi le aufaigaluega nei. E mafai ona tou inu i le ipu ou te inu ai. Ma ia papatisoina foi, e pei ona fai ai ia te au. O se ua fia siliina, ia auauna i le Ekalesia. Afai foi ua fia muamua, ia fai o ia ma outou tautua. Iesu le Alo o le Atua, ua leai se tuaoi o lau tautua. Ua e foaina atoa lou ola, o le togi ona mo tagata uma. O se ua fia siliina, ia auauna i le Ekalesia. Afai foi ua fia muamua, ia fai o ia ma outou tautua. O se ua fia siliina, ia auauna i le Ekalesia. Afai foi ua fia muamua, ia fai o ia ma outou tautua. Ia fai o ia ma outou tautua. 26 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, manaia tele le viiga o le Atua sa tatou faafogafoga i ai i lenei taeao. Aua le fia sili, aua foi le fia muamua. A fia muamua, ia fai oe ma auauna a le Atua, ae aua le fia mata muamua. A faafetai foi i luga o le matou apu e foliga, ia lea ua maua atu outou. A lea ua taumafai atu lava le masini lea, lea ua maua atu ai outou. Berenice Arieta Tamapua lea ua mafuta mai, faapea foi Willipa Smith, faafetai mo faamanuiaga, faafetai foi le tusitusi mai, faafeiloai mai, aemaise foi le faletua ia Faalua Keaula, good morning. Tauti Muliaga Tele Sina Sua, good morning, malo le soifua manuia, faapea foi John KB Toleafoa, faamanuia le Atua i lenei taeao, le afioga ia Tagaloa Taualo Fagia, mafuta mai Wellingtone, Niu Sila, faafetai mafuta mai, manuia lou aso. Lucia Ioane Loka, mafuta mai Cronulla i Sydney, Ausetalia, faamanuia le Atua, aemaise le afioga i le faletua ia Maugamu, Tai le mafuta mai Paula and Freddie Manase Mackenzie, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i lou aso. Tai foi le faafeiloai mai. Angela Masoe mafuta mai Melepone, faafetai tele, faapea foi ia Loretta Manu Toifo, ia viia le Atua. Trish, ai ua kele ni tatou tupe aua le tatou taualuga, ia manuia lenei aso Trish i galuega fai. aemaise foi matua malolo manumalo le tama ia Muliagatele Soti, faafetai le mafuta mai, faafetai mo faamanuiaga aemaise le faafeiloai mai le tatou aufaigaluega nei. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou, aemaise foi Tupuanai, Tupuanai Herbert Nonu, faafetai mafuta mai Tipa Kaihau, viia le Atua, faapea foi ia Sieni Seloti Ese, Arieta Safiu, faafetai mafuta mai. Ia, viia le Atua, ua vaavaai atu foi sulu o le tino, faafeiloai mai e le tinā matua mai Alaska ia Seumalo Fereti Fuga, ia faafetai le alofa faifaipea o le Atua, foai pea le malosi ia te oe le tinā. Faamanuia le Atua i lenei aso. Filemona Mulipola, faafetai Filomena le mafuta mai, ia aemaise a Vai o le alofa a le ifi mafuta mai Amerika Samoa, ia viia le Atua. Lope, Lope Sao, ia faafetai le mafuta mai faapea foi ia Sianava, Tevita Kioa Sianava mafuta mai i Wellington i Niu Sila, faafetai tele lava i ia, manuia tele le Atua i lenei taeao i ona tiute ma faiva, faamanuia foi i tiute i totonu o le Ekalesia o lo o galue ai. Heni Uelese, viia le Atua. Momoli atu foi alofaaga i si o outou mafutaga malosi mai Wellington i Niu Sila, ia, tuai foi ona oo mai lea vaiaso tatou te mafuta ai, tau ia ina ia agalelei le Atua ma taitai mai i ai lo outou soifua aemaise foi so matou ola, tatou te mafuta fiafia ai i lea aso. Faafetai. Aemaise foi le mafuta mai a Seloni, a Sieni Seloti Ese, viia le Alii, faapea foi Ruta Luamanu. Ia faafetai tele lava Ruta, faamanuia le Atua i lenei taeao fou. David Tapusoa, ia faafetai le mafuta mai, manuia foi lou aso, faapea foi ia Uno Lautasi Seiuli, ia manuia foi lou aso, faamanuia le Atua, faafetai tele ia te outou tou mafuta mai. E momoli foi le faafetai tele lava i lenei taeao i le agalelei mai pea o le mamalu o so tatou atunuu, sa ai foi ma le faatalaula atu i le tatou tou te fesoasoani mai i le tatou taualuga mo le vaiaso fou. Ia, le toe pau nei o le vaiaso, ia tapena atu loa mo le vaiaso fou. Ia, aua lea faamoemoe, faafetai tele lava i lau Afioga Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, ia le agalelei mai foi lea ua taulimaina le $200, ia aua foi le tou agalelei mai i le tatou taualuga ma le faamoemoe malaga atu ai i Niu Sila. Ia, aemaise foi le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Furton, ia lea na tauaao i lenei taeao ia le risiti, ia e i ai se taimi o lenei aso, ia na alu atu lea o Toleafoa e tala mai foi le maau, ia ma fofogaina atu foi aua le faafogafoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Momoli ai la le faafetai tele i taele o matou agaga ona o le tou agalelei mai i le tatou faamoemoe, ia ua le o toe i ai ni vaiaso, le vaiaso fou, ia tapena atu loa e faataunuuina foi lea valaaulia pei ona valaau faaaloalo mai ai le mamalu o le mafutaga Aukilani i le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono, ia aemaise o tupu ma ee o le mafutaga malosi Aukilani, ia aemaise foi le lagolago a Niu Sila atoa, ia ma tatou nei mai i le tatou Maota o Samoa, o viiga o le Atua, ma ana paaga uma le HRPP mai i Western Australia, e omai ai nisi o le tatou aumalaga, faapea foi Brisbane, ia o nisi e malaga mai Amerika, faafetai tele lava i le matou sui lea mai Amerika, ia ua tau ai foi le Malo tele o Amerika, ia o nisi ua lafo mai a latou fesoasoani ae le mafai ona auai, ia ae faafetai i le matou Malo lea mai Amerika, ia se i oo atu foi i Melepone, ia le matou aumalaga mo lea vaiaso pe a pule alofa le Atua. E momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le lagolagoina o lenei faamoemoe. A na le seanoa le tou lagolago mai, ia e leai se mea e mafaia e le Tapaau Faasisina ma lou tagata, ia ae ua mama mea uma, ia ona o le tele o lima, ia mama ai foi le avega. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, faapea foi lau Afioga Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Frederick, ia mo meaalofa o lenei taeao. Ia, faafetai foi ia David Tapusoa lea faatoa mafuta mai, aemaise foi Paulo, Paulo Tofa, Tofa po o Tofa e, faafetai le mafuta mai, aemaise foi ia Paulo Ioane, ia viia le Atua i lenei taeao, Sautafiafia tama matua, viia le Atua ia te outou, ia ona o le agalelei mai foi i lenei taeao mafuta mai i tatou polokalame. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o so o se maota gasegase, i totonu foi o maota ma laoa o lo o tausia ai le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, se lava foi le tama ia Tauafesili Amituanai mai Melepone, ma le toatele lava o outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, nisi foi o lo o tausia le soifua matua i totonu o maota o lo o tausia ai le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua, lagomaluina outou taotoga tiga, ia avea foi musika o lenei alaata i se faafiafia loto, momoli atu ai aveese ai nisi mafatiaga o le tino o lo o feagai pea ma outou, tama, tina, uso, tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Talitonu foi i le toatele foi o lo o faafetai mai i lenei foi polokalame, o le aualofa atu pea ma molimoli atu pea te aualofa, ia, mo e o lo o puapuagatia pea i gasegase o le tino. Ia, manaia foi le faafogafoga le mamalu o le atunuu i le saunoaga foi a le Afioga i le Taitai Sili, ia, mo nisi foi o gasegase o feagai ai le mamalu o le atunuu. Ia, na outou faafogafoga mai, afai loa e oso le mumu i le vae, ia aua lava le fia poto. Alu sao lava i le fomai e fai muamua togafikiga a le fomai se i uma lelei na togafiti e kape ai siama po o le a le mea ua le uiga o na mea. Ia na e sau ai lava lea o oe e nofo i lou fale ma e tago soka le vaivela, soka le vaimalulu, kaka i ai le gogu, le gogu, kaka i ai le, ia na, kaka i ai le kogo, kaka i ai le fuasiga, fusi le fuasiga, fusi le kogo, a lea ua uma ma maea mai ia togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, o e ua ave i ai le poto ma le malamalama mai le Atua e fesoasoani ai o tatou gasegase o lo o feagai ai pea i lea aso ma lea aso. E tele foi tatou e faatuatuaitiiti, ia ma e o lena la ua tapenaina ai e le Atua le poto ma le malamalama i alii ma tamaitai tausi soifua, aua le sulufai atu o le mamalu o le atunuu i o latou gasegase i totonu o maota gasegase. Manaia fautuaga mai le Afioga i le Taitai Sili, ia o le fautuaga foi lena a le Maota Samoa, viiga o le Atua, se i maea lelei lava ona e foi mai le falemai, ia ona e sau loa lea o oe palu i tua au vai, a lea ua maea togafitiga, tape ai le siama ma tape ai se o ke i se isi ua faapuupuuina lona soifua. Ia o le pese lea e aualofa atu ai le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, le Afioga i le Tapaau Faasisina, le tatou Inisinia ia Michael ma lou tagata mo outou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, aemaise la gasegase ia o le loto. Sii i le Atua lou loto, maua e oe le loto mama ma fai le mea moni. O le tele ia o isi tagata o faifeau, o tagata o fai mai e fai ma a ma a, a o le talapepelo ia e matautia, fiafia e auai i le fai o mea pepelo ae le fai faaiuga moni ma le faamaoni. Pese lea mo outou. Toʻu a taliʻe. blasphemy. Because you're the man, but you make yourself a king. Come on, bro, that will never be. Look around here, if you can see, everyone knows that God is our Father and He is our only King. Aisea e manatunatu ai faapea o outou loto, le fea e faigofie, faamagalo agasala, po o lou fai atu, tulai ma ave lou moega, soia te masalosalo, ai e faatuatua, auā na pau lenā o le mea fiafia mai ai le Atua. Oo mai laia ia te au e malōlō ai o outou agaga, ma ia outou manatua, o le atalii o le tagata, o lo o i ai le pule e faamagalo ai agasala. Lo'u atalii e tulai i mamo, Lou moega o au agasala ua magalo. Lo'u atalii e tulai i mamo, Lou moega o au agasala ua magalo. Peace be with you. As he was speaking, he breathed unto them, Receive the Holy Spirit. As the Father sent me, I am sending you. Whose sins that you forgive, they are forgiven. Whose sins that you retain, they are retained. That is my power. I'm giving it to you. Now go, remember, this is my promise. I will be with you till the end of the age. Ou te le fai atu foi, o nā lau aposetolo lea na tuu i ai le pule, faamalōlō ai ma'i, tuli ai temoni, ma faamagalo agasala. O ai la se isi e sili i lo le au ositaulaga, lea na auina atu, fai nuu uma ma soo, tala'i le talalelei, ma baptisaina tagata, na tatou salamoia, ma o atu le au ositaulaga, auā o i latou ia o lo o ui mai ai le mana. Iesu lo'u matai, le Atua e faafetai, Le togiola lea ua ou magalo ai. Iesu lo'u matai, le Atua e faafetai, Le togiola lea. Le togiola lea ua ou magalo ai. Iesu lo'u matai, le Atua e faafetai, Le togiola lea ua ou magalo ai. Le togiola lea ua ou ola ai. Le togiola lea ua ou ola ai. Te ona tā lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, pese na e momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o loo mafatia pea i gasegase o le tino, aemaise lava le gasegase lea o le loto e leaga, loto eleelea. Ia, ua faanoanoa foi lagona i lenei taeao, e paga foi le faigata o le mafutaga mafanafana, ia ae ua toesea foi ia ona o le malaga a le maliu ma le oti, se tasi foi o tatou paaga e masani foi ona ou faatalofa atu i ai ma le i le lisi o le au faatalofa, ia le tina ia Eloisa, Eloisa Samoa Haitang, ia lea ua faatoa maua mai nei taeao le tala e faafogafoga mai foi le tama ia Sione Haitang o taua atu foi laua i le faatalofa. Ia o lea la na valaau mai foi ia le tama ia Sione Haitang, ia ua valaau le Atua i si ona, i si, i le si ona faletua, le tina ia Eloisa Samoa, ia sa malaga i Samoa, Eloisa Samoa ma Sione Haitang e mai Brisbane. tatou au faafogafoga lea mai Brisbane, paaga a le tatou leitio mai Brisbane. Ia, lea ua faailoa mai i le tatou polokalame, ia lea faatoa foi mai Samoa na malaga i Samoa e ave si ona faletua e teu i Samoa. Ia, ia na, ua leva foi ona gasegase ia le tinā i totonu o lona maota ma tausia ai foi e le tamā ma le fanau. Ia, faafetai i le alofa o le Atua e ui lava foi ina faanoanoa le tala, ia, e leai se loto e fai, ma tatou te le mafuta pea pe ola pea e faavavau. Ua uma ona tapenaina e le Atua lo tatou nofoaga i le lagi, ia, aua le taimi tatou te mapu atu ai i Ona aao agalelei. E te le i vaai ia Sione Haitang faapea foi ia Eloisa Samoa, faapea foi le toatele o le mamalu o le tatou au faafogafoga ia i latou o lo o ou lauina atu outou suafa i lea taeao ma lea taeao. Ou te le augata e lau outou suafa, fai foi o le tou agalelei i le tou tapuaiga ma le tou faaaloalo mai, e tatau foi ona ou faaaloalo foi e lau outou suafa ma faafetai atu i le tou tapuaiga mamalu, tou tapuaiga mamana, le tou tapuaiga leoleoa e manuia ai Toleafoa ma Ainuu ma Michael i la tou sii atu pea i luma o le Atua o lenei leitio. Pau lea o le leitio o lo o finauina ai le amiotonu ma talaina ai mea moni ma le faamaoni. Ia, a o lo o taumafai foi le alii o le lalolagi e talepe le leitio. E lua la tatalo lea alu. O le tatalo ina ia faavaivaia le leitio ma le tatalo ina ia faamalosi le leitio. O le tou tatalo la lea matou te malolosi ai. A o le tatalo a si vaega foi lele, ia, lea e leaga ai lou vae. Ia, ae Sione Haitang, ia se i faauma pea la le tala. Ia, ou te le i vaai ia Eloisa Samoa po o Sione Haitang, ae valaau mai lava Sione Haitang e aumai se faamalo ma se faafetai. A i ai foi ni sailiga seleni a le mamalu o se tatou mo le HRPP, ua o sailiga seleni lava lea e fai i le tatou leitio, fesoasoani ai i le HRPP i le aveina o si au vaega la e i le faamasinoga. Ia e le gata foi i lea, ia o nai tatou malo faaaloalogia, le Afioga i le Polofesa, aemaise foi le Afioga i le Tusitala ia Ataatanoa, ia lea tatou te fesootai mai ai i Samoa. O mea la ia e mafua ai ona fesootai mai le mamalu o le atunuu, talanoa foi ma Sione Haitang ma tauaao mai latou fesoasoani. Lea foi ua uma ona taatia le fesoasoani a Sione Haitang ma Eloisa Samoa i le faigamalaga nei. Ia, lona uiga o le toe faigameaalofa lava lea a Eloisa Samoa ma maliu atu ai lava talofa e ia Eloisa. A o le aso la na ma talanoa ai ma Eloisa, sa ma talanoa e valaau mai ia te au, e faasao lona igoa, lona suafa. Ia ona ou aka lava lea ou fai atu, vaai, ou te faafetai foi ia faasao mai outou suafa. Ia, o igoa lava o lea e aumai e le toeaina, o igoa foi lava na lea ou te valaau atu ai. Mai la, o au, o Eloisa Samoa. Ia o le mea la lena, po o le a lava le umi o le suafa o le tagata, e le mapeva lou laulau e tau i aso uma aso uma. O le agaga lena o le fiafia ma le faafetai o le polokalame nei i le tou agalelei ma le tou lagolago mai. Sione Haitang, aemaise foi si ou alo, faamafanafanaina e le Atua lou finagalo faavauvau ona o le mafutaga pele ma le tina o le aiga. Ia, ua ma foi mai ai i le ogaoga foi o lena tui. Ia, ae Sione, ia, faatuatua i le Atua. Na o le Atua lava e fesoasoani mai. E i ai se taimi, e i ai se aso e e faatea ese ai foi lou manatu i le tina o le aiga, ae le o lenei taimi, leaga e ese le faigata o lea foi tui, ona o le pele ma mamae o le mafutaga i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia, a o le tatalo i le Maota Samoa, viiga o le Atua Sione, ia e maua pea le toafilemu, faatuatua i le Atua ma faalagolago i aao o le Atua e maua mai ai lou mafanafana. Aua e te faalogologo ma e faalagolago atu i isi tagata e te pau atu ai i le i le to i lalo popo, ae te faalagolago lava oe i le Atua, tuu i ai lou mafatiaga ona o le lua mafutaga e saunia ma tapenaina e le Atua se isi fiafia sili atu nai lo le taimi sa lua mafuta ai foi ma tinā ia Eloisa Samoa, ua tuua oe. Tau ia ina ia agalelei le Atua, tafimala le faigamalaga a le tinā, ia, tapena foi tatou, tatou te feiloai i se aso o muamua. Muamua atu ia oe Eloisa Samoa, ae matou mulimuli atu. Ia o le pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael e momoli atu ai o matou alofaaga i le malaga sa a le tinā, ia aemaise lava o matou alofaaga ia te oe Sione Haitang, ia aemaise foi si ou alo. Toe 7 minute ona tā lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o le pese lena e momoli atu ai alofaaga i le malaga sa a le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, ia aemaise lava le tama ia Sione Haitang. Ia Sione, ou te talitonu ua ou toe faatagiina oe i lenei taeao, toe tupu foi mafaufauga, ia, ae ia te au, toaga e tagi. Aumai uma i fafo ou mafatiaga. Ia i ai le taimi e matu ai ou loimata, ina ua soloi e sea i le Atua loimata uma i ou fofoga, ia ae toe foai atu le fiafia ia te oe, tusa foi ma le motusia o le mafutaga ma le tina o le aiga. Alofa tele atu Haitang, ia afai foi ua i ai se avanoa, ia tatou o i Niu Sila e maua ai foi se isi ou faasiliga fiafia ma maua ai se isi malosi tatou te mafuta faatasi. O lea e i ai le spare nofoa lea ua uma ona totogi, e le, o le totogi mai e le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredton, ia lea sa ua alu ai ia, ia, ia Mike i le isi nofoa, a o lea e i ai le nofoa e tasi lea e totoe, ia a e fia sau, ia sau tatou o lea e i ai le nofoa mo oe, ia ta te maua ai foi se isi ou fiafia ma tau faagalogalo atu ai le tina o le aiga Sione Haitang. Ia, a o lea ua mafuta mai le tatou faiā malu taeao. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, o le faauluuluga o le aiga malosi, foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia, o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Roti Hill. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, lau Susuga e Nuu, lea foi ua e faatalofa foi i le paia lasilasi ma mafuta foi i le tatou mafutaga faifaipea, tama ma tina matutua, aemaise uso ma tuafafine o ia Keriso. Ia, e le i fai atua se faamatalaga e Nuu, ou te talitonu e muamua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, lea foi ua mua foi tala faasalatua, saunoa foi lau Afioga i le Tamaitai o le Maota e tusa ai foi ma se tasi foi o tinā e sili ona pele i le tatou polokalame, ia Aloaisia Samoa. Ou te talitonu ia lenei tinā ua uma ona ou talanoa ai, ou talanoa mai ia laua ma Sione. Ou te talitonu le aiuli lava mai tua pe a ma talanoa ma lona alii. Ia te faalogo atu lava i lona iuleo ma lona faafetai. Fiafia lava lenei tinā e faalogologo i mea e mea lelei, mea lelei e talitonu o mea ia o le amiotonu a le Atua. E faasoa mai lava ma momoli mai foi le faafetai ia te oe le Tamaitai o le Maota e Nuu, aemaise lava le tatou polokalame. Pei o faatolu ona matou faasoa ma Sione ma Aloisi i le talu ona fai le tatou polokalame. Ou te manatua pea ia laua. E mafua ona ou manatua leaga o lea ou te talanoa ai, valaau mai, aemaise foi tulaga o le tautuaina o le Vaega Faaupufai o le HRPP e ala i meaalofa, o tusi lulu, o a uma lava mea uma e le o faapea mai le HRPP e avatu se mea, o le tatou lava tautua i le amiotonu o le Atua. Tatou te talitonu lelei le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu foi o le Vaega Faaupufai Upufai o Malo, o i o lo o to'a ai le amiotonu o le Atua. O le ala lena, faafetai tele lava Aloisi, Aloisa i tulaga sa e fautuaina ai foi ia Sione aua le faiga meaalofa. Ia ou te talitonu ua lava tapena le faigamalaga, maua foi i tatou faatalatalanoaga ua 20 tausaga o mafuta ia le tinā ma mafatiaga, ia e le ni gasegase faigofie. Malie lava. Ia ou te talitonu ua afemoe le faigamalaga, e leai lava se isi a mea ainuu, seivagana lava le fetalaiga a Iesu, amuia e faanoanoa e faamafanafanaina i latou. I lau susuga Sione, i lena ua faamatuu atu e Ainuu le le nofoa lea e tasi a tatou i te mua lou avanoa, ia tatou o, tatou o, tatou mafuta ma le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, aemaise foi uso ma tuafafine o le tatou mafutaga, tatou te le i vaai lava le isi i le isi. Malie lava. O le avanoa lelei foi lea tatou te mafuta ai, lau Susuga Sione, vaeane le suafa mauga, ia, lea ua saunoa atu le tamaitai o le Maota, tapena ifo, lea faatoa e taunuu mai i Samoa e tusa ai foi ma le ma le le tulaga foi pei ona e susu atu ai e faatino tulaga uma o talanoaga ma le tina, ia, o lea ua taoto le tina i si ona lava fasifanua ua uma ona tapena lava e ia. Ia faafetai tele lava le tautua, faafetai le tautua ia tina. Ia, alu ia tina ma avatu nisi vaivaiga o le tatou mafutaga ma isi tulaga faapena lau Susuga Sione. Ia, o le fautuaga, ia, na o Iesu lava tatou te tilotilo ai ma tatou vaavaai ai. Le ala foi lea e fai le tatou malu faaleagaga, ia faalotoleina i tatou e le faigofie nei soifuaga tatou te ola ai. Ia, o le tatala atu lea ae faafetai lava Ainu. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai. Ia, o le tatou malu faaleagaga i lenei aso, le aso nei, le aso 16. Le aso 16, masina e 4, ou te toe faatalofa ma faafeiloai atu ai i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimāina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia o le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, maua mai lea i le 2 Korinito, lona mataupu e 13, e faitauina le 5 ma le 6 faamolemole ainuu. Inā tofotofoia outou ia te outou, po ua outou iloa i le faatuatua. Inā suesue ifo ia ia te outou, pe tou te le iloa ea outou loto, ua i totonu ia te outou o Iesu Keriso, pe afai ua le pepelo outou. A o lou lea taofi, e iloa mai ia i matou e outou, ua le pepelo i matou. Faamanuia le Atua i Lana upu, a o faafofoga Lona nuu lenei taeao. I le tusi lea o le 2 Korinito, lona mataupu e 13, a lona fuaiupu e 5, ua maua mai ai se mafaufauga ma faalauaitele e pei o le tatou faasoa i le taua o le Afioga Paia a le Atua. Faatupuina ai pea le tatou malosi aua le tatou savaliga i le finauina o le amiotonu a le Atua i totonu o le tatou Faavae po o le tatou Tulafono i si o tatou atunuu pele o Samoa na afuafua mai nai tuaa ua lagomau mai tiasa. E faaautu faapea le tatou faasoa i lenei taeao. Aisea e apoapoai mai ai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou o tagata talitonu? O tatou o tagata talitonu i le Atua, ae aisea e apoapoai mai ai pea le Afioga Paia a le Atua ia i tatou o tagata e talitonu ma faatuatua ia te Ia? Le a se tali? O se isi itu, o toe faatepa ma faa toe faamatamata ma faamaimoa e le Atua i tatou, faufautua mai ia i tatou e ala mai Lana Afioga Paia. Lona uiga, o lo o toe faa toe faatatagai loloto i tatou i masei ma o tatou faaletonu. Mea ia, mea ia o lo o apoapoai mai ai le Afioga Paia a le Atua i lea taeao ma lea taeao. E i ai la lenei mafutaga lenei, pei e toe faatepa ai tatou, ia tatou iloa le loloto, ia tatou malamalama i maseiga ma faaletonu ia i ai tatou. Aisea ua faatonuina mai ai e le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, ia tatou iloilo ma toe suesue a tatou lava ma a tatou amioga? O le a le mea ua faamanatu mai ai ia i tatou e le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, i le tatou faasoa, e toe faatepa tatou, toe iloilo ma toe suesue a le tagata ia i ana amioga ma ana mea e fai. Pe tatau ona tatou faatinoina i luma o tagata lautele, pe tatou te faatinoina fina i nofoaga fina le private nofoaga fina le no tatou lava. O nai fesili ia ma nai mafaufauga ia e aoga tatou te faasoa ma faamanatu ai tamā ma tinā, uso ma tuafafine. E te faapena ona taiala ia i tatou, toe suesue, toe iloilo, toe vaavaai, po ua mai, po ua mai lou tagata. O le a la se tali faanofo filemu ai o tatou lagona i lenei taeao? Ia talitonu ua leva ona maua ona tou tali. O lo o manino lelei mai le tusi o Mataio e 5 lona fuaiupu e 23 ma le 24, Ia tatou faalelei ma le Atua, ma o le a toe fuataina mai ai lena o le olioli. E te faalelei loa ma le Atua, ma puna mai foi i luga toe pisi mea fouina le toe faafouina lou fiafia aemaise le olioli. Lea la ua faapino mai, faapine mai i le tatou tusi na faitauina lenei taeao, i le 2 Korinito o lona fuaiupu e 13, lona mataupu e 13 lona fuaiupu e 5. Lea ua faailoa mai e le Atua ia i tatou i mea tatou te sese ai ma le mea o lo o punitia ai le olioli e tatau ona tatou maua o ni kerisiano. Ua faamanatu pea ia i tatou le Afioga Paia i nei tusi. Le taua lena o le faamanatu, o le faamanatu pea. Atonu e afua mai nei mea uma ona o le tatou loto leaga ma le tatou loto mataua ma le loto ita ma le loto palapala ma le loto ma le inoino. O mea uma nei e le mafai ona alofia. O vaivaiga ia ua ponitia ai le tele o mea ona o le tele o le loto leaga ma le loto mataua. Tele o le loto palapala feinoinoa'i. Atonu e tatou te ita pe a tou laulau mea nei, ma maua ai foi le leai o se loto faamagalo. Ioe, e ao ona faamanatu. E ui lava ina le logo malie, ae faamanatu pea. Atonu foi e tatou te ita pe a faafefeteina le faamaualuga, aemaise le tumu i le le faamaoni, tumu i le faitatala, tumu i le faitio, tumu i le losilosi vale o mafaufauga faatuinanauga o lenei lalolagi. Le talitonu, le talitonu i le tatalo, le amanaiaina le Afioga Paia a le Atua. O nei mea uma e atonu o mea na o lo o ponitia ai le olioli o lo o faapena ona tatou talanoa i lenei taeao. I so o se mea lava e mafai ona taofia le olioli ma le faaolataga mai le tupu ae i totonu o tatou agaga e taofia ai le pule a le Agaga Paia i o tatou olaga. Ua leva ona fia mai le pule a le Agaga Paia, falaaiau ai tatou. A o mea nei, o lo o punitia ai. O le tele o nei mau mea e mafai ona natia ma punitia mai ai le vaai ma le silasila o le tagata. Mea la ia e le oo i le vaai faale-tagata. Ae le taitai ona misi mea nei i le silafaga a le Atua ia i tatou. I le tele o nei mea tatou te faia faalilolilo, lea ua tatou vaavaai i tele mea o lo o tutupu mai, e le faapea ua fai atu se faamatalaga, ae lea ua tatou vaavaai ma faalogologo mea o lo o tutupu mai, mo mea o tutupu mai o faufauga leaga, e afaina ai isi uso tagata. O mea ia ua punitia ai le oo mai o le olioli ma le Agaga Paia a le Atua ia i tatou. Ia ma tatou safa ai lava le tele o nei mea o tutupu, aemaise lava si o tatou atunuu pele o Samoa. Afai e tatou te tautau atu nei mea i luma o le Atua, O le laasaga muamua lena o le tatou manumalo. Taimi lava tatou te tautau atu ai i lenei mau mea o lo o faapena ona punitia ai le susulu mai o le malamalama o le Atua, ia mafai ai ona tatou savavali i le malamalama. Taimi lena ua faitau ai loa, o le tatou manumalo muamua lena. Talitonu e i ai nisi ua leva ona manumalo, ae pei e aoga foi le toe faamanatu, afai e te le o manumalo mai mea nei, ia faitau loa lou manumalo, o lou faalelei ma le Atua. Faalelei uma mea uma nei, aveese le loto mataua ma le loto leaga. E le, e le faapea na o le tatou faapea ifo, lea alii e, ia e alofa faamagalo mai a matou agasala. Ua uma ona tatou faasoa ma tatou faauigaina lena mea, le tatalo lea, le Atua e faamagalo mai o tatou agasala. Ua tatou malamalama, o le tatou faauigaga ua uma ona silafia e le Atua o tatou agasala. O le mea e ao ona tatou faia, o le ole atu i le Atua e to mai Lana pule ma Lana mana ma le malosi uma lava e tatou te manumalo ai i le agasala. Manumalo mai nei vaivaiga ma nei mea tatou te safa ai ma lo tatou loto mafatia ai. E le o mai foi ia i tatou ni faasoasoga a tagata, aua e faamaoni le upu a le Atua. Lona uiga, e leai lava ni faasoasoga e oo mai ia i tatou pe a tatou pipii i le Atua i Lana malelega o lo o tusia i totonu i le muamua Korinito, lona mataupu 10, ona fuaiupu 13, Na te lē tuuina atu outou i tofotofoga e sili le mea ua outou lavatia. Lona uiga, la e silasila e le Atua le malosi lea e te i ai. E tuutuu mai e le Atua ia te oe faapea, ia, e le, le faasoasoga lea, leaga e vaivai oe lea. E faapena ona gaosi ai pea le lua mafutaga ma le Atua seia oo ina matua e malosi. E i ai agasala, pei o tatou iloa le agasala a le uluai tagata ia Atamu ma Eva ua uma ona faamaonia na agasala i luma o le Atua. Lea lea na toe afio mai lava Iesu e totogi lana agasala. A o tatou e moomia lava e tatou le tautau atu o tatou agasala ma tautau atu o tatou vaivaiga. E leai se tasi e tatau ona iloa se mea se i vagana lava le Atua, aua o nei mea uma lava, na o oe lava la e te iloaina. O a ni mataupu faaleaiga o le va o oe ma le isi uso a tagata, la e silafia e le Atua. Silafia e le Atua le agasala ua e faia i le isi foi uso a tagata. O lea e i ai mo solitulafono e tatau ona tatou tautau atu. E le gata i le Atua e faapea foi le ua e agaleaga ai. E faapena le tulaga o lo o tatou i ai i le taimi lenei, le pagatia i le taimi lenei, matua musu lava tatou e tautau atu a tatou agasala. Ua tatou loa i le tele o mea o lo o tutupu mai totonu o le tatou atunuu, le le mafai e le tatou tamaitai Palemia ona fai ni faaiuga. Tautau atu agasala nei, lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, tautau atu. Ioe, pe tautau atu i le auala private finale, pe tautau atu i luma o le atunuu, o mea tonu lava na o lo o faapena ona aumai e faamalosia i tatou, tautau atu. A o le faalavelave, lea ua solomua i taitai o le tatou atunuu ona le mafai ona tautau atu agasala a le atunuu atoa. Lea la lea i ai tatou i le taimi nei, o lo o pagatia ai tatou. E le o mafai ona tatou lelei ma le Atua pe a le tautau atu. Ua le tautau atu e taitai o le tatou atunuu le tele o agasala ma mea ia e faatali ai tatou, a o lea ua manino le mata o le vai. Ia, le agaga lena tatou faasoa. Afai o ia te oe ni mea e te iloa e tatau ona tautau, tatau ona tautau atu. Silafia e le Atua, e le silafia e le tagata, silafia lelei e le Atua. O oe lava tautaia lou sa. Tatou taitai, a lelei latou, manuia mea uma, faalelei ma lou uso, o lou faalelei foi na ma le Atua. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou upu faamalosi i lenei taeao. Aoga foi e faamalosia ai foi le ola faale-faatuatua. Ia, e tautau atu mea ua faaletonu i le Atua. Ia, o le Atua foi na te aumaia le tali, ia ma faamagalo mea ua faaletonu. Manaia lava le faamalosi lenei taeao, tau i le Atua ia mea uma ua faavaivai ai foi tatou o lana fanau. Na ou matamata Toleafoa i le ata i le, ou te fiafia ia e makamaka i mea ia o movie. Na ou matamata la i le isi ata na, e manaia le aoaoga o le ata i lou mafaufau. E i ai le pakele e na oti ai le tagata, na oti ai, ua alu lava le pakele soa le, tusa e i ai le agasala na fai e le patele lea muamua atu. A o lea la e molimau ai le tagata o lana aulotu. Faatoa uma mai lava le misasa, gasolo mai fafo le lotu, ua o lava lea o tagata tuli oso i lana taavale ma... A o le tamaloa lea e molimau i le agasala sa faia e le patele, ua le alu i lana taavale, ae alu atu tu, ia ona ulaula lea o lana tapaa i fafo i luma o le falesa, savalivali i luma atu o le... A o le patele lea, o la e mamafa le avega i le loto, ona o la e i ai lana agasala lea e silafia e le Atua. Oso lava ma le patele i lana taavale tilotilo atu la e tuu mai fafo le tama lea, le tamaloa lea. Oso lava ma patele i lana taavale alu atu lava soa lava le tama, soa lava i le... Ia ua pau i lalo si tama ma pau lana sikaleki. Alu loa lea o patele. Ia, na ona alu atu lava kami ae i le isi itu, ua mataulia lea e leai ma se isi na vaai i ai. Toe foi mai ia patele, ia o lea e le i oti. O lea ua tumu mai tagata foi na sau lava lea tagotago solo i, pei o la e taumafai e sue le ato o le, ia. Ua uma nei la, ua avatu la le patele lea i le falemai, oi ia le tagata lea i le falemai Toleafoa. Ia, o silafia lelei e Patele, o la e le i oti le tagata lea, lea na molimau i le mea sese na ia faia muamua. Toe malaga lelei lava Patele i le falemai, e alu atu loa la i le falemai, ia, alu sao o la ua ona iloa le potu o la ua uma ona fesili. E tatala atu la e Patele foi lea le pupuni o le, o la e i ai i totonu le fomai o la e togafiti le mai lea. Ia, le vave lava na te i lava lea ua oso faafuasei le gasegase o Patele, le mai o Patele. O le ata Toleafoa le mea lea e faamatala, le mai o Patele. Oso mai loa le fomai ma, o le a le mea ua tupu? Ia, o la ua faaaloalo le fomai e vaai atu o fada le mea, ae le iloa la na alu atu le fada e kili le mai lea. Ia, na iu lava lea na valaau isi fomai omai loa avatu ave. Ia na na oo lava i le po, sau loa ma Patele kili moi loa ma le mai lea. Sau loa ua tui le fualaau faguaivi ma maliu ai lava ma si mai. E liliu mai la Patele o la e tu atu ai foi le isi loomatua, o le loomatua o le homeless, ae na avatu e le fomai lea ina ua tau i ai le auala. E ita lava la le pule o le fomai i le fomai i lona avatua le homeless lea i totonu e le o se fale mo ni homeless, o le falemai mo tagata mamai. Ia, ua fai la suesuega o le mea, ua masalosalo la le fomai ina ua sue atu ua leai se Patele ua alu, a o lea ua maliu le alu loa i le falesa le fomai. E alu atu la le fomai e vaai Patele, ae tilotilo mai, o la foi ua masau atu ma le pule o le falemai lea a latou. Ua sue solo nei la se faitotoa e alu i ai le fomai lea e lafi ai, ua iu lava la ina alu i totonu o le potu foi lele lea e nofo ai Patele, ae omai tagata e tautau ia confess. Ia, o le mea la la ua tupu, ua sau nei la le pule o le falemai, Father, o e faafogafoga mai. Ia, a o le fomai le mea lea, fai mai loa lea o le fomai, ia, atalii, e i ai se mea e te finagalo i ai atalii. O lea la ua sau ia le pule o le falemai e tautau mea ia e le malie ai ia Father. Ia, a o le mea e le malie ai, e ita i le fomai lea le avatu o le homeless lea i totonu o le Ia, ua masau uma mai nei la, ua tau uma mai mea ia e le fiafia i le fomai lea, ma tau le igoa o le fomai. Ae le iloa, o le fomai lea e le o Pakele. E le o Pakele lea ua tau mai ai ia faafitauli. Fai mai loa ma le tala a le fomai lea, ua te i le fomai i le faalogo mai, o ia lea e mafatiaga o le, o le, o le, o le, o le fomai, a, o le pule o le falemai. Fai mai loa ma le tali a le fomai, ia, atalii, ia e alofa lelei, tau lona igoa a. Ia e alofa lelei ia doctor, ia tau lona igoa. Ma mea uma lava la e fai mai ai doctor, o le mea lelei ma sao e manuia. Na sau loa lea lea ua faaali mai foliga o le pule o le falemai, ua faanoanoa lava. Ae le iloa e le pule o le falemai, e le o Pakele lea, o doctor lea. Ia e pei la o le faasoa i lenei taeao, a, aua e te alu e tau isi ou faafitauli, leaga e o tagata na talai, ae alu lava oe e tau i luma o le Atua. O lou lava fofoga e tau, faafefea ona tau? Tau i lau tatalo. Talanoa i le Atua ma tau i ai ou faafitauli. Ia, o le tala lena e fesoasoani ai foi i le tatou faasoa i lenei taeao. Ia, o le pese lea ua tatou... A le sau se pese ai no. I? O le a la le uiga o lou, o lou, o le ata? O le uiga la o le pakele lea ua fautua ngai le, ngai le falemai, le pule o le falemai. Leai. Po o fautuaga a le fomai. Tusa o lea ua sau le pule o le falemai e tau mai ona, ona mafatiaga ona o le fomai. A, a o lea ua tau mai, o le fomai tonu lava lea lea e mafatia ai mata o lea o la na sue e le fomai se mea foi lele e aua e lafi ai. Ae tatala atu loa o le mea lena lea e nofo ai Pakele ma sau tagata foi e confess ai, a, confess i saoga o le mea. Ia na la lea ua sau loa sia tama e tau, e tau mai fafo ona mafatiaga, ae le iloa, e le o Pakele lea o le fomai tonu lava lea lea. Ia o le mea la na tupu Toleafoa, alu atu loa le fomai lea ua alu atu i le falemai, toe alu atu ma le pule o le fomai. O mea uma lava ua fai ai, ua faalelei mai nei le pule, a ua fia nice mai nei le pule i le fomai. Ae le iloa, e le o Pakele la na fai mai o le fomai. E manaia la le, e manaia la le ata la, a. Pe a faatusatusa la lou ata lena e matamata ai na, a. Lona uiga la a tau mai se isi itu, a, o le ua maliu, na o ia lava la na te iloa le tagata lena, a, lea na, lea na soaina na ia. Ma o ia foi lea na iloa le tagata lena la toe tui ka ia, a. A faatusatusa mai la le ata lea ou te mafaufau ai, a, le ata lea ou te mafaufau ai, le saunoaga a Laauli foi lena lea na fai, a, lea na faapea loa le saunoaga a Laauli, ia, o le ua masalomia, a, o le ua masalomia, ua ofa e na ia se tupe i le tinā, ua maliu lona, a, ua maliu lona toalua, e tuuai ai mea nei. O le mea la lea te ata ai, a, e tatau ona fai se ata o le mea lea, a, ia ona faapea lea, afai, a, ae e ofa ai se tupe, ofa atu ai ma le, a fina le ma, ma fina ma le fale, a, ofa atu ai ma le taavale, pe a uma mea nei. Ae manuia. Ae manuia. Ia lea la ua alu atu nei lenei fomai, fai uma lava mea ia, a lenei le pule o le falemai, fai uma lava mea ia na fai mai ai le fomai. La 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 e faapea lava ia, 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 le, ia, le, ia le, le pule o le falemai, o Pakele lea na la talanoa, a, ae le iloa o le fomai. O le uiga la e tau mai i, a, o lea lava e tau mai i uiga o mea nei, a, o lea lava ua fai atu ai, a, fai le mea lea, a. Alu e fai le mea lea, a. Toleafoa, e ia te au ia, e tusa lava po o ata, ae e i ai foi le, le, le aoaoga manaia, e i ai foi le aoaoga lelei mo lou foi ia tagata soifua, a ea Toleafoa. Ia, ae, ae ou te talitonu, ia, Mike, aemaise viiga o le Atua e salani ai foi Lana Afioga Paia i lenei taeao, ia faasolosolo ai foi le tatou pokalame. 17 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua tapenaina i le Ekalesia EFKS mai Mount Druitt pe ona outou faafogafoga mai ai i lalo o le taitaiga i le susuga i le faafeagaiga le susuga i le Toeaina ia Reverend Simeona ma le faletua ia Alofa aemaise le maualuga o le aufaipese a le EFKS i Mount Druitt. Malo lava le faafogafoga mai o nisi o le mamalu o si o tatou atunuu ia Pesi Tuala, aemaise foi Amata Fai Iosefo Avito, ia, Vitolina Peretonia, Taulapapa Taefu, faafetai lava le mafuta mai, faapea foi Taloto TL Pei, Willie B. Smith, ia, aemaise foi Tauofe Tagaloa Tamua lea ua mafuta mai, aemaise le tinā matua ia Tuala Maria Blakelock Tuala, ia po o afea e te malaga ai i Samoa, misia foi oe, alofa tele atu foi i faigamalaga ma fuafuaga uma, faataunuu ma le alofa ma le agalelei o le Atua, faigamalaga a oe le tinā, pese foi ia Mary Maufaatasi, a ma Mary Mau, a Mafaufautasi, aemaise foi Julia Leifi, Veronica a Sam, William Leului, ia faafetai le mafuta mai my best Joyce Leau, ia ma le afioga ia Sula Daisy le mafuta mai lenei foi taeao. Ai, ia, e te talitonu lava o lo o gasegase ia le tatou tusitala ia Ataata Noa. Tou silafia foi le mamalu o si o tatou atunuu, ia o ataatanoa, ia talu lava na, na stroke ataatanoa ma toe, ma toe recover mai, ma toe malosi mai i lona stroke, ia e le i atoatoa lelei lava lona malosi. Ia, ou te talitonu foi po ua poia foi ia i faamai o le tino i lenei foi aso ma le Aso Sa, ia o lea lava e vilivili e le o tali mai lava le tatou tusitala, ia tau ia ina ia manatua ifo ataatanoa i lau tatalo, maua lona malosi, toe faafoi atu lona malosi, ia aua foi le tatou mafutaga. E leai loa se ataatanoa i le sa, ia tatou te le toe mafuta foi ma se isi tusitala e atonu ailoga a toe manaomia se isi tusitala i le tatou mafutaga nei, ia pe a leai se ataatanoa i le sa, ia e tatou tatalo pea mo atanoa, maua lona malosi i le tino, ia aua foi tatou mafutaga. Ia Toleafoa, ia se tatala mai lou finagalo. E i ai le mea lea ou te mafaufau i ai Toleafoa, se i tatala mai ai lau tofa. I le tele o le, le tele o le faafesili lea i mea ia e fesiligia ai ia le faigamalo a le Tamaitai Palemia foi ma le faigamalo o lo o tulai mai nei. Po o le a la sou finagalo ae uma le Paeaiga lenei i le 5 tausaga lenei, e leai ma se mea o mea nei ua talanoaina Toleafoa le faataitaiga, ia mea lea lea na sau faasolitulafono ai le vaa mai o i Amerika. La e ua le toe po se lilo o lo o fai pea suesuega a Amerika i lea mataupu. Le gata foi i lea, ia o le 400 eka lea lea e vevesi ai nei, o lea foi ua uma ona saunoa le Tamaitai Palemia o fake news. Ia a o lena tou te silasila lava i saunoaga ma le suesueina foi o le o lo o feagai tonu ma le mataupu lea lea e fai le la feutagaina ma le Minisita lea o Faatoaga ia tatou. Ia lena tou faalogo e le o toe po se lilo i le tou silasila i luga o upega tafailagi. Ia tasi lena mataupu, ua lua ai i ina lena mataupu. O le mataupu, le isi mataupu Toleafoa i le sainigalima lea sa fai ai i o i Hong Kong ma le afioga i le o le sa avea ma Minisita o Tupe i aso i vaitaimi ua tuanai Toleafoa, ia ma ma Saina i Hong Kong i fefaatauaiga lea. Ia lea foi e le i talanoaina aua o lea sa taofia e le Tamaitai Palemia lea mea. Ia, le gata foi i lea Toleafoa, o le mea lea sa faamomoe ai le mamalu o le atunuu lea e masani ona malaga mai Samoa i le vaa lea o le fa agai i Upolu, ia lea sa faamomoe ma i le 3 itula lea na tuai mai ai latou, ae faatalitali se i uma ia le kafaoga a Laauli ma Agasaiga, ia ona faatoa omai lea, ae le momoe mo le manava ma fiaaai ai lava le mamalu o le atunuu. Ia, le gata i lena, ia, sau le vaa omai ua leai ni pasi o le vaa ua o pasi o le vaa ua fiu e faatali. Ia, foi na mea Toleafoa, ae omai lava taavale pasi a le Malo ia ua ave e Laauli, ia, o, a la e tiai ai lava i i le mamalu o Samoa latou, a la ua ave Saina. Ia, tasi lena mataupu Toleafoa. Ia, pei e manaia pe a ta o muamua i na mataupu faasolosolo atu ai Toleafoa ona o le tatou taimi. Faafetai Nu'u, ou te iloa o le tofu tatou ma le tali. Ou te iloa foi ua leva ona tapena le tali a le mamalu o le atunuu. Ou te talitonu foi ua nofoilo foi le vaa o le Aiga Salevalasi i finagalo tupu ma ee o le atunuu i le tulaga o lau fesili lea ua e fesili ai. Ae pei ona o le agaga foi lea ou te manao e tali atu i se auala foi lea ia te au lava ia, ia te au lava ia e Nu'u. O le mea muamua lava e faalagolago lava ia mafaufauga ma le manatu aemaise tali, e faalagolago lava i luga o le tatou faasoa i le malu faaleagaga i lea taeao ma lea taeao. Ia, o le tali lea e taoto i le tatou malu faaleagaga i lenei taeao, i le tatou Tusi Faitau lea na i ai, lea e maua mai ai le agaga lea o lo o fia faailoa mai e le Atua ia i tatou mea ia tatou te sese ai, mea ia tatou te sese ai. Ia, le faalavelave la, lea foi ua e faia le tala faatusa foi lea e tusa ai foi ma le ata sa e maimoa ma matamata ai. Ia, o lo o tele se feau taua o lo o momoli mai ai, aemaise foi le, aua o nei mea uma i nuu, o Tulafono uma lava, o Tulafono mai le Atua, mai le Afioga Paia a le Atua, tatou te savavali ai. E le ese lava le Tulafono lea e talanoa ai tatou i luga o le Afioga Paia a le Atua ma Tulafono ia e fau ai tatou Tulafono o le amiotonu a le Atua. O le uiga la o lau fesili lea ua e fesili mai nei, a lē foi ua aumai le malu faaleagaga i lenei taeao e finale e maua ai o tatou mafaufauga e taliai mea faapenei. A, o mea la ia lea e tutupu mai le taimi lenei, ua tatou vaai ma tatou faalogo ia ma, ma molimauina mea o lo o tutupu. A o le faalavelave la, e le o tautau atu e le tatou Taitai. A, aua e refer lau fesili i luga i, i le faigamalo o lo o tulai mai nei, pe afai ae le faataunuuina uma mea ia e te saunoa mai ai. O le uiga la lena o lau fesili, lea la ua muamua avatu le, le, le tali a le malu faaleagaga e finale i ai, e faitau i le, le, le tusi lena o le 2 Korinito, a lona mataupu e 13 faipue 5, o lona o lo o taatia ai se tali manaia mai le fesili lea. O, o le tuai lava la ona tautau e le Tamaitai Palemia, ia aua pei o ia atoa lava lea, o lea e faatali ai le atunuu i mataupu uma ia lea ua fesili ai ANU. O le tuai lava la ona ia faamatalaina ma tautau atu i luma o tagata, mea ia, o le punitia foi lena o le manuia o si o tatou atunuu. Malie lava. Tele faamanuiaga e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, o le faigamalo lelei, manino ma le amiotonu ma le sao. O faigamalo lena e lagolago e le lalolagi, le toatele o atunuu o le lalolagi. A o le faigamalo, e i ai ituaiga faigamalo e tiga le vaai atu i mea pepelo, mea sese, faavevesi, oole le atunuu, o a uma nei mea uma pelogia ai le atunuu, e le fiafia ai foi la se Malo e fesoasoani mai. E le maua la faamanuiaga na i nuu. A, o lea la ua tatou vaai i le ata lenei i le tulaga lea ua fesiligia ai, ia e faigofie lava le tali. Matuai faigofie lava le tali, afai e le faataunuuina ia mea uma nei na latou polomisi ai, ma le tele o nei mea uma, sa tatou faamoemoe uma i le Faamasinoga, aemaise lava le Ao o le Malo. Sa tatou faamoemoe o mea uma nei e ave i le Faamasinoga e manuia ai le atunuu, e avatu ai finagalo tatou, e le o, e le o sao le faatinoga o le mea lea. O lea ua tutuli tagata faigaluega e le tatau ona tutuli nei mea. O lea e le i faia le faamasinoga lea a le Tamaitai Palemia ma le mea lea e tupu mai nei i le Peresetene o Faamasinoga, aemaise foi le sa avea ma Loia Sili talu ai. O lea e faataatia e le Tamaitai Palemia i luma o le Palemene i se taimi umi lava, e le i faatautanoaina mea ia e te saunoa ai Ainuu. Mea ia na segi mai e, na alu ai le faipule lea o le Minisita lea o Famulipola Anarosa, alu fai mai ana segi. Ia e tou iloa le ogaoga o nei mea. O se tagata e toatasi, ua na fuaoa le atunuu. Ioe. Ioe, o lou alu e fai se mea faapea ae tau ai le igoa o le atunuu, ua tau ai oe. Tau ai oe. E oo lava i le aufasa ia, e tau uma ai lava latou i le mea lea ua fai. A o le mea lea na fai, lea ua taofi e le Tamaitai Palemia, o lea ua taofi se i talanoa, se i i ai se taimi. Ia le masaga lena o se i ai se taimi ma faataatia atu ma faataoto. Ia o le masaga tolu lena. A, oi. O ai, o ai ngoi masaga. O le kenge ngoi se i ai se taimi. A o le kama o faataatia ma faataoto. O le masaga tolu la lea. A, e finale, ia ua masani a tagata e finale se i ai se taimi. A, a faataatia ma faataoto, lea tatou te vaai lava lea feoai. E tiga ka fai atu e o latou ua faataatia ma faataoto, a o la e feoai ma fai. A, lea lava e vaai pea le Tamaitai Palemia, a, i le masaga lea, ia lea ua nofo ma opo mai ia, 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 faa, faa, ia. Faataatia. Leai, ua nofo ma, leai, se i ai se taimi. A, lea ua nofo ma opo mai se i ai se taimi. A, leaga o le taimi lea, a, a o le tama la faataatia faataoto, o la e feofeoai. E tiga fai atu e faataatia mea nei, a, a la e fai lava. O la e nifo faataoto, o ana ke taoto ae leai. La e tu mai lava i luga le tama faataoto ia, a o naga ia ia, o mea lea, o le mea lea, a, faapena foi nisi alii lea o faataatia. Pei o le uiga lea e taumafai e tali lau fesili, a. O lea la ua faamaopo e Tamaitai Palemia lana saunoaga. Se i ai se taimi. Se i ai se taimi, a. Ae ma faataoto atu ma faataatia atu, a. La la ua faataoto ma faataatia, a la e feoai lava le aualii ia. A. O la e Na ua filemu, kuku ifo ai i luga feoai. La e filemu lelei lava si teine o finale o se i ai se taimi. A, a o le alii lea o faataatia ma faataoto, a, ia la e sau le isi fai mai, e ofa i ai le tupe i i, a. E tiga fai atu ia Faataoto, o oe lava lea na e fai mai, a, o Samuelu ma Fepuleai, na omai e vaai au, a. Ia, na ou fai atu ia Lio, a, e sau, fo suesuega nei, o mea uma e fai e Faataoto, a, a o le a le mea lea e maua e Faataoto, a, ua alu sui o faatuatua, a, ia lea ua sau nei, o le a la le mea ua tupu? O le a la le mea ua tuai ai loa ona molia ia, a, le masaga lea, o faataatia ma faataoto, la e feafioai solo, a, le le fetaui uiga o mea, a, lea la la ua tali o lau fesili, a, tatou faamoemoe i le faamasinoga, a o le faalavelave, a, o le faamasinoga na tofia e auala piopio ia, a, e o atu i totonu e fai le Malo, a, le afioga ia Satiu, a, o ia lena, lea na faia le iuga lea, a, o le isi lea tagata sa, le isi la, o le ao o le tatou Malo, a, a o nei tagata uma, o lea e totogi i tupe a le atunuu, a, le afu o le atunuu. Ae lea e le o tautaua, a, tautau atu o latou, a, ua punitia faamanuiaga a le atunuu ona o latou le lē tautau atu, a, tautau atu i le Atua mea sese ma agasala ia e mafatia ai tatou. Oo loa ma le mea lona tolu, leai la, a, o le mea lona tolu o le atunuu, a. A lea foi fai mai Vitonia, a, Petonia Taulapapa Taefu, ia e i ai foi la ma le lauso e le tupu na mea. Ia, se i uma la tali atu na se i tau faauma atu le tali muamua le, a, se i uma ona fuki muamua le isi moa, ona fuki le isi moa, a, e fai atu la Vifina le tatou ia Petrania, a, fai malie, se i uma la tali atu lana, a, ae se i talatalanoa pe le masaga tolu lea, a, ia, se i ai se taimi, a, ia la la e malu lava se i ai se taimi, a, la e nofonofo ma le tamaitai Palemia, a, a le feafioai solo faataoto atu ma a faataatia mai, a, o le ala lea ua malamalama tatou, a, sole, se i oo ia taooto ma ma taatia faalelei se i oo le taimi, a, a la e feafioai le aualii ia. O le mea la lea ua tupu e tusa ma lou fesili, afai la o lou fesili po o le a le mea, a, ia, fai le faaiuga a le atunuu, a, o le faiga palota lenei, aua ua le mafai ona faasao e le le afina le le Faamasinoga, a, le Faamasino Sili, leaga o ia lea, lea na aumaia le faigamalo lea agasala, a, po o le faigamalo o le aupagota, po o le faigamalo soli faavae, soli tulafono, a, leaga o taua o pagota ma mea ia o fina lea o agasala, e refer i le Tusi Paia, a, leaga o le tau lena lea e tau mai e le Afioga Paia e le Atua tagata nei, a, lea foi na tau mai ai ia pagota faiga lea lea na Lea na finga le faasakau faatasi ma Iesu. Le sai aukafa o Iesu. Ioe, ia ma le isi foi pagota siliga mea o le aga lea o Panapa, a, lea foi sa faasaoloto. O le ala na tau vaega lea e refer i le Afioga Paia a le Atua. A o le vaega lea, e soli faavae toe soli tulafono. O lea la ua agavaa ai koga malala mo latou, ae seu loa e le Faamasino Sili, a, fai mai, omai loa e fai le Malo, a, faaaoga loa le malelega a le Ao o le Malo, a. Fai agasala ia. Ioe, sa faapea la tatou, Ae afio mai le Ao o le tatou Malo, a, e sau fai, e leai, a, e sau e tautau mai, ae sau foi ia ioe ai, aisea? Faamanuia atu ia Fiame ma le Faigamalo. Uiga, ua faamanuia i le Faigamalo agasala. A, ua faamanuia ai le Ao o le tatou Malo i le Faigamalo agasala, soli faavae, soli tulafono, a o tagata o paogata. A. Lea la ua tatou i ai nei, lea la ua fakainoa fesili ia te au, po o le a la se mea e fai pe a le faia, E tasi lava, a ua le faia e le Ao o le Malo, fai loa e le atunuu. A. O le a la le auala e fai e le atunuu? O le aveese o le faigamalo lea, o le palota o le atunuu, aveese le faigamalo agasala, pagota, soli faavae, soli tulafono, ae aumai se faigamalo latou te tautau atu i le Atua nei mea, ona aumai ai lea o faamanuiaga na e tele e le Atua ia tatou. Malie la. Ia, pei o le tali lena. Pei la o le faataitaiga, ua uma ona faataitai e le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, lea ua faataitai ai le tulaga lea. Manuia Samoa ma le 40 tausaga talu ai. Lea ua siitia Samoa mai le tulaga maualalo sa i ai, siitia i se tulaga maualuga. Mea uma ma lipoti uma ia e aumai ai finale le, le manuia o le tatou atunuu i atinae na fai e le finale le Afioga i le Taitai Sili e atinae le atunuu. Le taimi la nei, o lea lava e aumai selesele galuega a le Afioga i le Taitai Sili, ae o lava faaleaga le Taitai Sili. E pei e mafua mai ona o tagata faasalalau ia, lea latou te faia le kafuga o le afi. E lelei lava le malamalama o le mataupu a Ainuu, leaga o lea tatou te finau ma tagata ia e faaleaga le tatou atunuu. A outou iloa la e sese Toleafoa, ia la ua uma fai le tele o faamasinoga, mai ave Toleafoa i le Tulafono. A outou, e fiu le Tulafono e faatalitali mai outou, tou te le o atu e ave au i le Tulafono. Aisea? Leaga o outou lea e talaia mea pepelo. Pei o le tali atu lena i nuu e tusa ai ma lou faasoa, o la e afifi le Tamaitai Palemia ia si ona, le teine a, ia, se i ai se taimi. A o le masaga lea, o le isi masaga kama lea o faakaatia ma faataoto, a, e tiga ona fai atu le Palemia e faakaatia atu ma faataoto, a o la e feofeoai lava, a. Ia, o le tali la lena, o le aveese e le atunuu, a. Ina o loa lea feofeoai i Tanumalala, a. Ioe, ae tuu pea, tuu pea isi teine o, a, se i se taimi, a, e fina le talanoa ai le ave lea o vaega lea i Tanumalala, pei o le tali atu lena i nuu ma le faaaloalo lava. A o le a le isi fesili lea na sau? Malo, faafetai. E leai, o lea e faamanatu mai e Vitoria ia le uso o le teine lena e afisi, a, e le tupu se mea faapena. Lona uiga na o le afisi lava o le teine ae leai se mea e tupu. Faapea la, faapea la pe a fanafanau le teine lena, a, o le a tupu pea ma tupu pea, a, o lona uiga la e le manuia la. Faafetai lava Vitoria, faafetai fesoasoani mai i le taliga o le tatou fesili. Ia, malo faafetai, ou te talitonu foi Samoa, ia o le tali lena mo le mo ia ia mau mea e leai ni tali o talanoaina. O le palota i le HRPP, aemaise faigamalo e alofa moni ia Samoa, ia ma tali uma fesili ma faa, ma, ma, ma toatamai, a, ma siligia ai foi le mamalu o le atunuu, le fia malamalama ai le mamalu o si o tatou atunuu. Aemaise lava foi au ia, o au foi ou te fia malamalama lava i le mea lea na saini. Po o fea le mea ua alu i ai le mea lea na saini. Po ua faaleaogaina e le Tamaitai Palemia agai i Hong Kong, po o le a le tulaga o mea ia na saini lau Afioga Toleafoa. E matalia fai lava le taua o le mea lea ua e saunoa ai Ainuu, a, ae nofo lava ma fika lelei faale-mafaufau. E le manuia le mea lea na fai. A, ua, o ai na iloa atu faapenei la e alu alu mea ae saini o se mea matua matautia. Ioe. A, ia, o lea na pepese nei tagata nei fai mai ua faatau e le Afioga i le Taitai Sili ia, a, Ia Samoa. Ia Samoa i Saina. I Saina, mai o le isi fia, le isi 40 tausaga i luma atu ua ave tatou e, a, Ioe. Mea ia sa faamatala e tagata nei, a. Ioe. Ae afai la e leai se faamatalaga, o ai na iloa o mea na, a, e le malamalama la tatou. Mea O le tonu mea lava lava, lea e Toleafoa. tatau lava, a, ona vave fai le mataupu lea, a. Ma faamalamalama i le atunuu po o le a le mea lea na saini Toleafoa. Ioe, faamalamalama le atunuu, a, ia ma le tele o nei mea lea e faatali ai. O le mea lava i taimi nei Ainuu, a, e leai lava se isi mea e mafai ona tatou faia, o le tatou tulivae i le Atua, ma le tatou tatalo i le Atua, ia alofagia le tatou atunuu. A, alofagia le tatou atunuu ua puleesea e Satani le tele o mea. A, lona uiga, e mafai. A, e mai e le Atua le mana e faaafusia ai lana fanau. A, e o e keke'e mea nei. A, mea la nei, mea la na e aoga e tele le tatou mafutaga ma tamā ma tinā matutua. Ioe. Aua o latou e tatalo mo le mataupu nei. A, Malie la. lea la e i ai ia toatele o tagata nei, ua o foi latou ia fai latou Tusi Paia. A, Mafua mai ia i nei mea uma, o le taumafai lava e ufiufi le, a, le a mea faatoa mai nei e, e kapakapa mai, e tau pugipugi ai pepelo ia latou te faia Malie a, la, a o le ioe. mea sili ona taua, la e silafia e le Atua mea uma nei, a. Faafefea ona silafia e le Atua? Le a mea ua, le a le tala foi lena na fai mai Iesu, a, o nisi mea e mulimuli mai o mea pepelo, a. La e faatoa o nei fai le mea. Anatetema. Ioe, lea faatoa o nei fai mea nei, aisea? E tau tau amiotonu ina ua vaai mai, ua amata ona talitonu le atunuu. Ma ua talitonu le atunuu. A, lea la tatou vaai kilia lelei le, le fesili ai nuu. A, le a le mea lea na alu ia, ia, ia fina le ia i Mulipola Losa Seni. A, kilia lelei le, le, le fesili. Kilia foi ma le tali a le atunuu i le taimi lenei. A, e le o loa le atunuu, a o mafaufauga ia tutupu mai, fe, fe faapea ua segi le tatou atunuu i se mea. A, mea la ia o tutupu mai nei. Tele o mea lea e tutupu mai nei mo mea ia lea na saunoa ai foi ia pisinisi ia Laauli na aumai, a, ia ma faga ia aumai. O ai na iloa o mea uma ia lea e o fai i tua, a. Mea lea e tatau lava i le tamaitai Palemia ia Fiame, a, e tatau lava ona tautau, a. E fina e faatusatusa atu i le tatou malu faaleagaga, ua mai le feau ia i tatou e tau atu ia te i latou e manuia Samoa pe a tautau atu. A le malamalama le upu tautau atu, pe a tatala le tofa. A, a le malamalama le upu tofa, to tuli foi i lalo ma tatalo i le Atua e faamalamalama atili. A, ia malamalama i le uiga o le mea lea e augani atu ai le mamalu o le atunuu. Ia, o pei o le tali atu lena NU i le tulaga lena ua toe fesiligia faalua mai ai. Malo faafetai Toleafoa. Ia, lea ua ua taatia atu foi tele o na mea pei ona. Ia, a o le mataupu lea Toleafoa, lea foi ua amata lenei vaiaso, lea ua uma le Aso Gafua, uma atu le Aso Lua, lea ou te tautala i aso faigaluega, lea ua amata le Aso Lua. Ia, a o afea ea e loka ai Laauli Toleafoa? Ia, pei o le fesili foi lena lea na ou fesili ai foi i le aso, le aso Sa i le tatou hero ia Lealailepule. Mm. Tali lea Lealailepule, e le mailoa e tatou le tulaga lena, ona e ese foi le le faatinoga o galuega a fina lea alii leoleo, ia, aua o le tulaga i ai, ia, ia, ia mausali ma atoatoa mea uma. E i ai la mea o lo o tapena, e i ai foi nisi o lo o i luma o le lisi, mataulia e le i atoa lou numera 13, ou te iloa la e, la e, ua ou te le iloa e au le faakavaniga o le agaga o le Alii, ia tatau lava ona atoa le numera 13, ia lavevea mai le au kukua lea ou te faatali ai. Mataulia foi lea na ou avatua i luga i le amataga, ou te toe foi lava i luga i le amataga ainu, e lua Minisita o lea e aafia i le maliu o Tuaau. Lea la lea ua tatou vaavaai ai i le taimi nei, le foi le ata lena e matamata ai, o se ata faapena foi lea i totonu o lou mafaufau i le taimi nei. Ou te fealuai pea ma ou matamata ai pea na o au lava la ou te iloa. Lea la ua tatou vaai nei, lea la ua emo ifo le ata, ua fanau mai ai le faufauga lea, tai pei foi o le faufauga lea na fai e Patele i le ata lea. O faufauga la ia, e alu atu i le isi mea ua le maua i i, toe laku foi toe oomi atu i i. Ae tasi lava le tagata la e fai ai faufauga tagata nei, na o le afioga i le hero o le tatou polokalame, le fetalaiga ia Lealailepule lea e fai ai faufauga uma a tagata nei, e faufau, ae lea ua nofo le tagata nei ma liliu ia taumafai lava. Mataulia la, o lea ua falepuipui le uso ia King Faipopo, le mai, a, ia ma si uso ia Fina Taualai, ua falepuipui nai uso i nei, ona o le a? Ona o le faufauga. Ona o le faufauga. A tatou vaavaai la i nai uso nei, ia na o le tuua faamatala lelei e 5 tausaga, a, a o le mea o le vaega lea, ua gagā, a, i lona uiga, e tatau ona triple, a, 15 tausaga, a, ua mataulia, a, ua gagā, a, gagā. Gagā, gagā, ma ke ia, ma ke a. Ioe, e manatua foi lava le mea lea na finau ai foi ma le afioga i le, le afina le afioga i le Fofoga Fetalai ma le afioga i le Taitai Sili ma le, a, ma le Hero Lealailepule. Lea na uma avatu, toe avatu le apili, a. Ia, o le a la le tali a le Faamasinoga? 15,000, a. 15,000 mai lava i lana taga, a. Le a la le sau le Tala o le Tupe po o fea mea na aumai ai le tupe, a. Aua o la e fai mai latou o le Fofoga Fetalai o le atunuu. A o la e manino lava le Faamasinoga, mai lava i lau taga, a. E le i fai atu le atunuu e fai ia mea. Leaga o la e fai mai le Faamasinoga, mai lau taga, a. E le fai mai mai le taga a le atunuu, a. A faapea la o le Minisita o le afioga lea o le Fofoga Fetalai o le atunuu, a. Ia, o le Fofoga Fetalai o le atunuu, a o le taga la, a le, a, o lana taga. O lana taga. E le aumai foi ia, e aumai fua le taga a le atunuu, a, e aumai e lana taga. Ae a aumai la le Tala o le Tupe o la e sau ai, o le taga a le atunuu na aumai ai, a, ia ua tatau ona molia. A, lea la tatou vaavaai i le tulaga lea ua i ai nei le tatou mataupu i le taimi lena Ainu. Ia, o le tulaga tonu lava lena la ua i ai. Lea ua i ai le tatou mataupu i le taimi lenei, o le tatou Fofoga Fetalai, ia, o le tatou Taitai o le tatou atunuu. Ia, pei o le tali atu lena Ainu. Malo, faafetai Toleafoa. Ia, ou te talitonu foi Toleafoa, faamalieina foi le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Aua leaga o tatou, tatou mau tauave lava nei. O mau tauave ia lea e tatou te talanoa ai pea. E fia faamanino mea ia sa fai e le faigamalo lea. Ia, a o le i uma le 5 tausaga lenei aua le nofo silafia e le aufaipalota. Aveese le puna fia faamanino. Aua e leai ni mea o faia. Ave le upu foi lea, o le a le mea e tatau fai ituaiga faigamalo faapenei ua olegia le atunuu. Ia po o a ni mea e tatau ona tatou malamalama ai e fai ai le, ia o a mea faamanino e leai ni mea na faia. E oo mai lava i le taimi lenei. Leai, faamanino le vaa lea na sau, po o a mea na aumai le vaa. O mea na lea ou te fai atu ai i lau fesili lea na avatu e faamanino. Faamanino mai le sainigalima lea na fai e le tagata toatasi po o le toalua lea na fai mai o i Hong Kong, po o a mea ia na saini. Faamatala lelei mai upu Samoa se i faafofoga le mamalu o le atunuu i nai tamā ma tinā matutua i mea ia sa saini i le sainigalima lea na tatou vaai atu i ai. Ia na fua lea o le faamasinoga o le tamā ia ma le tinā matua ma le aufaipalota, pe tatau ona toe faatutu mai nei ituaiga tagata le popoi faapenei Toleafoa? Ia, pe pe tai tutusa ma le mea lea na ou tali atu ai, i faasalaga ia a le aualii ia, la faatoa avatu pea le iuga o tagata nei a, you know, faasalaga ia aemaise foi le mea lea na momoe ai le mamalu o le atunuu i le 3 i le 4 itula i luga o le uafu i Salelologa, ae faatalitali ia. Lona uiga la, aua lea e fai atu au e triple a, e finale ai, e $5,000, e 5,000 ia, 15,000 lea na faasala ai le Fofoga Fetalai. Lona uiga la tuu mai i le aualii ia lea ua faipuipui nei, tai 5 tausaga. Ia, a faapea la e triple tama ia, lona uiga e tatau ona 15 tausaga. A leaga la lea ua toe faaopoopo mai isi mea lea e te talanoa mai ai, lona uiga la, ua solo atoa loa la isi mea sau ai, ua 25 tausaga, a, ua solo atoa loa e leai se palola, a. Pe afai e tosotoso lenei mataupu, a, a ua afaina ma afaina ai le atunuu. Atonu e le fiafia ai nisi pe a faapea mai o te tali faapea ai no. Atonu e le fiafia ai le toatele o tagata o le Vaega Faaupufai o le FASA. A, vaai outou, aua tou te popole. E le maua atu se mea lelei o le atunuu, ia ma se mea lelei i outou ia Toleafoa, e maua mai i le mataupu lea. Ioe, afai e fina le faamasinoina ma sau le Tamaitai Palemia e tautau atu ia tele o mea nei i le atunuu, a, e manuia ai Samoa. Mea lena tau o le o tatala le tofa a le tatou Taitai. Ae afai na te faaufiufia pea e le faamatala ma le atunuu, a, aua la tou te sa'i mai a Toleafoa, a, ia to sa'i la i o, a, a o outou ni tagata taaalo lelei, tagata e finau le amiotonu a le Atua, aua tou te sa'i ma le mea e le maua ai se manuia o sa, sa'i i le mea e maua ai le manuia. Lona uiga o le mea e maua ai le manuia, o le tatou o e faamatala i le Taitai o le atunuu, tali mai mea nei, a, tali mai po o faafefea lenei mea 400 eka, lea e faalumaluma ai tatou e fina le susuga ia Ponifasio ma le susuga ia Laauli, e le tau mai la suafa faamaonia mai Tutuila tau mai la suafa, a lea e oo mai ia tatou fai mai le iloa se mea, tali mai. A, mea la nei, aua tou te sa'i mai ia Toleafoa, ma aua tou te o faapea o Toleafoa e fina le e a ma ma ma, ia tou sa'i i le Tamaitai Palemia, ia tou sa'i i le Faamasino Sili na tofia le faigamalo lea i outou. Mea la lea, ae faalogo atu e le iloa fai le mea na, ia malolo, malolo lelei ia. Ae le iloa loa malolo, la foi le tala, ae le sue se i afu e te pulou lelei ai ma e malolo ai pe a e le iloa malolo. Ia pei o le tali atu lena e faaiu atu ai si mataupu lena Ainuu. Malo, faafetai Toleafoa. Ia, ou te talitonu foi ia ona o lea e le o maua ia le ataatanoa o le tiasa aua foi tatou tala fou mai Samoa. Ia, ae toe tasi lava le faamatalaga lea Toleafoa. I le tatou atunuu, i le vaavaai atu foi i le lolofi atu, ia ai faatoa tilotilo lea o si o tatou atunuu i ni, i ni, i ni mailei puaa. I ni mailei puaa faapenei Toleafoa. Ia, e, ou te talitonu a a i se se manuia ai na o le aiga le ai na o le aiga ma e le la kausasami i puaa ia la maua a. E le mafai ona fai lena mea. O le mea lea e faatali ai manu lea la e maua lou avanoa. O le mea lea e tatau ona tau atu pea e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma latou uma ia e auai i le faamoemoe lea, a, o la e faatali le atunuu i le vaalele, a, le vaalele lea na outou folafola mai o lea ua toe, lea ua la aumai le tatou vaalele, a, lea ua uma ona outou folafola e aumai le vaalele, ua uma ona outou aumai folafola e toe ave le vaalele, ua ave le vaalele. Lea foi la ua fai atu le Afioga i le Taitai Sili ma le toatele o le aufai tofa, aumai le vaalele. Ia le na faamoe mai lava aumai le vaalele, a, le ala la na outou le aumaia le vaalele, e leaga e tele le aitalafu ma le mea sese na outou faia. A, na le pau lava le mea e oo ai le malosi o outou, na o malei puaa, talofa i nai puaa, ua agamaia i latou. A, faapea ita ia e le agamaia e lau vaega ia mo mea o puaa. A, e faapea puaa faafetai tele lava mo le agamaiina o matou. A, ae vaai, tatou fetaui la, a, tou te omai foi o le a fai foi isi matou, a, o le mea la lea, o ai la e manuia i le, le malei puaa lea? Manuia na o tagata ia ua ave i ai i lenei taimi. A, ia, a na faapea, faapea mai foi faapea, e 51 itumalo, a, na tago lea faatele i le 10, tai 10 malei puaa a le itumalo, a, ua tatau ai lea ona o atu uma le tatou le tatou figa le faipule uma le o le la itu ma Minisita, sole, mo mea o puaa alii ua o uma i ai alii. Ah. Tasi lea mea e, o te fia fesili, o le luma o se atunuu, o le mea ia, e tasi lava le tagata e alu. Ah, a faapea o le Minisita lea ma lana pule sili, ua lava a laua e latou te o. Ah, a ua agamaia uma e le vaega lea puaa o le atunuu. Talofa e. Ia, mea sili lava la ua iloa e puaa, ah, ua agamaia latou. Ah. O le vaalele le mea lea e fai atu e o e sue mai, ae o aumai le malie puaa. Oi sole. Talofa e alii, talosia ia aua ne i tutusa tatou ma puaa ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai Toleafoa. Ia, o nei lava mea uma, o faatosina lava o le faiga palota o lo o lumanai nei. Ou te talitonu foi Toleafoa, o le faiga miliona lea sa folafolaina nei, lona uiga foi Toleafoa, e oo atu foi i le tausaga ua lata le faiga palota, ia o i ina foi o le a i ai foi ni tufaga tupe i le miliona lava lenei, o faatosina uma lava nei mea. Ae ou te talitonu Samoa, e le tatau ona toe tosina ai outou finagalo, na ua outou silasila, leai se tatou vaalele, sioki fualaau a nai, a nai, a nai a foi, a nai tama ma tina matutua i o i le tatou falemai, ia ma ma le au mamai uma lava ma tatou i Samoa. Sa ou matamata foi anapo i le video a se tasi foi tina. E ese la le manaia o mea ia. Ua tautala mai ai foi le tina, o lona, o lona alo e 2 tausaga le matua, ua alu le mea o le, o le manu i totonu o le taliga. Ona faatopetope atu lea e avatu foi i luma i le emergency foi ina ia fai le magu lea, lea ua fiki ai le tamaitiiti nei e 2 tausaga le matua. Ae avatu, ae fai mai ia le tala a le fomai, e ave e faainu lana fualaau lea o meakiga foi lea Panadol foi lea suavaia a tamaiti, ma faatalitali ai taeao seia aulia ia taeao, ona aumai lea e vaai le fomai i le fomai o taliga. Ia, ua faitio lava ma faasea le tinā lea, o lea e tagi le tamaitiiti. Fai mai la le tala, na, o, a la e ua tuu atu o latou loto i le Atua e fesoasoani i se auala e faafilemu ai le pepe lenei. Ia, lea la, e i ai la si teine fomai e le se doctor, a o se tausimai, o la o le a sauni e, ua manava. Ia, o le fomai la lena sa ia tali mai i puapuaga ma le fia maua o se saolotoga i le pepe lenei. Alu loa si fomai ma faamatala i ai le tala a le fomai lea sa vaaia e aumai taeao. A o lea e tagi le pepe e le o... Alu loa lea o si fomai sue mai ana mea, si nurse, sau loa faga ai le taliga o le pepe lea faatolu, ma sau ai i fafo le manu lea na totolo i totonu po o se iniseti lea na totolo i le taliga o le pepe. Ua outou faafofoga mai la outou Samoa Toleafoa. O mea na e, na fai le tala Iesu i le tina foi lena, a, ua ola ia foi lena ia, ia Pepe, a, ona o le faatuatua. O le tina lea na faia mai le tautinoga, o le grandmother a le Pepe, a, o le o lana tautinoga e faamoemoe lava i lana tatalo i le gagana eseese i le Atua, alofa mai. A, ia lea la na tupu ai, na, o te taua mea na o le vavega ainu, ona e le, ua manava ia le, a, ia aumai foi tali e leai ma leai. O te taua mea na o le vavega, lea na fai e le, nai, nai tausimai ia toalua lesitalaina, ia lea lea na tupu mai ai. Ou te iloa le mataupu lea e tele na e faalauaitele mo le agai i luma o le mamalu o le atunuu. Faamanuia le Atua i le i le grandmother lea a le Pepe, a, i le lototele ma le sau aumai i luma o le mamalu o le atunuu, faalauiloa mai, e le aoga la mo lenei taimi, ae aoga mo le lumanai. Ia aua ne i o tatou faavaivai. A fai mai lava e leai se avanoa, a, e leai, ae tatalo i le Atua e toe aumai foi le isi avanoa. Ia, Toleafoa, ma e aoga mo latou ia faigaluega i le falemai, ia vaai i ai i le Minisita o Falemai. A saofai mai nei le Minisita ia o Falemai i totonu o le fono o le Kapeneta ma totonu o le fono a le Palemene, se ua pei lava e le, o la e okay uma le falemai. Ia, a o le mea lea e i ai, sole o le matua leaga faia la. Pau lava le mea lea e popole ai le Minisita ia, o lana samala foi na fai mai toe o le pao, a o le mea lea lea, e faamanuia le Atua ia ia tina, ia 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 nei tina, ia Samoa, palota i le faigamalo e alofa ma le moni ma le faamaoni mo Samoa, e maua ai le fiafia, maua ai le soifua saoloto. Aua le palota i le seleni, ae palota i le soifua lelei, soifua matagofie, se soifuaga taugofie, ma se soifuaga saoloto, pei ona taitai mai ai tatou e le HRPP, le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga ia Tuilaepa, Doctor Tuilaepa, tausaga e tele ua mavae. Ou te talitonu foi o le tatou pokalame lena mo lenei taeao, ia ona o Toleafoa e faigaluega. Faamanuia tele le Atua tama tina, se i manatua ifo ataatanoa i tou tatalo i lenei foi taeao ma lenei aso, ia atonu foi tatou te feiloai taeao po o se aso o lenei vaiaso, ia ua toe maua lona malosi, ae manatua ifo le tatou tusitala i tou tatalo. Ia o Samoa, tai foi i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube. Mafuta mai o nisi i totonu o falefaigaluega, faamanuia le Atua, puipui i galuega le feoai ai i luga o alatetele i so o se auala, pasi, taxi, Uber, loli, faamanuia le Atua ia te outou uma, maua le malosi aua le sailiga o le tamaoaiga, le tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua, le aosinasina o si o tatou atunuu ma tupu ma ee o Samoa, manuia lava lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. O mai aso mai, ia finafinau, le taulelei, le taualotau, lo tatou Atua, e aumai tatou, e ona le mana, e maua ai le taua lenei, na taua Iesu, ua le mafai ai Satani e tu, aua lona ulu, na tui palai i ona pona faiaina ai. E itu taua, e manomano, ua tatou mafau, e manumalo, ae le afaina nei au se vaivai, ia fatamatane ma ia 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 fagamai le taua lenei, na taua Iesu, ua le mafai ai Satani e tu, aua lona ulu, na tui palai i ona pona faiaina ai. E le o i tatou e manumalo. Peitai ua mafai ona o Iesu e malo le taua lenei, na taua Iesu.